Ukiorpaalussuanngortut matuma siorna nuliaralu misiginikuusarput tupinnartoq oqaluttuarilaarniarpara. Isumaqarama tupinnangaarmat inuit pisinnaasut tamarmik tusartariaqaraat. Siullermik oqaatigilaassavara qangarsuarli ilisimatusarnermik soqutigisartuugama eqqumiitsunik tusaraangama ilaannikkut upperiuminaatsittorujussuusarpakka. Taamaattorli uanga aamma nammineq nassuiarsinnaanngisannik arlalippassuarnik misigisaqarnikuugama allatut ajornartumik eqqumiitsoqarnera immaqa akuerisariaqarpara. Taamani taanna pisoq imatut aallartippoq. Taamaalluta nuliaralu isersimarusaarluta. Taava misigisaqalerpunga arlaanni soorlu aggertoqartoq. Tipeqanngilaq, nipeqanngilaq, suunersoq nalulluinnarparput. Taava sunaaffa aamma nuliara taamatut misigisaqartoq. Taava immitsinnut aperivugut, malugaajuk? Aap. Aamma illit? Aap. Allaannginnami tassa tipeqanngilaq, nipeqanngilaq. Kisianni allaannginnami tilleruluusattutut nassuiaruminaatsippara kisianni tilleruluusattutut illuni soorlu aggersoq. Taava naalerululluta utaqqiinnalerpugut. Susoqassanersoq nalullugu. Taava utaqqeruttorluta aqqusaaramisigit sunaanerput kissalaartoq silaannaanngilaq suunersoq naluara aqqusaaramisigit aqqusaarneq tassa pulagaatigullu pilluarnerujorujussuup tikippaatigut. Piffissami tamaani, tamatuma nalaani immaqa uppertorujussuartut misigivugut pilluarnerujorujussuarmillu tunineqarluta. Taava piffissami tassani uannut toqukimeeruppoq. Nalunagu arlaanni soqartoq. Taava tassa pilluarluta uppertorujussuulluta tipaatsuttorujussuulluta tassani issiaqatigiippugut. Taava malunnartumik qaangiuppoq. Kisianni qaangiutereeraluartoq suli pilluarnerujussuup najorpaatigut. Unnuup sinnera taamatut atorparput. Taamaalluta innarpugut. Aqaguani iterpugut ajoraluartumik qimassimagaatigut. Kisianni uanga nammineq tamatuma kingorna ilaquttannik ikinngutinnik qanigisannilluunniit arlaannik toqusoqaraangat malunnartumik aliasunneq anigoruminartinnerujussuanngorpara. Nalunagu sumuugaluarnersoq arlaannut pisut. Tassa taanna misigisaq tupinnartorujussuaq taamatut naatsunnguamik oqaluttuarilaarpara. Qujanaq tusarnaaravit.